Tuni nisim 26 January 2022, Wednesday ni ahi. Nu Boikim satha pehna le nulam chapna kinom ding ahi chun, video chomcha hijongle, nomtah a nei vet diu hin tin, apetna petna chaichan nei vet soh kei diu ahi ti chu, kahung taona hin tin, le nei ve pen taute. Ama hi bepa hi. Fel he jing e bepa hi. Benu di dia. Ani na na fala fala ne. Adot li lou le kha bhai. Dot in dot li pi kha. Gari, gari. Kum diu. Amun dih lou chu me. Ta chu, ta chu me. Sai, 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 sai ta. Ha so son su ta pulu. Na thi chu, ni langa ha na nam su ta. Silai hun na di dan hi. Eiho hi mok ting a du ram lou pu chana. Eiho chun lou na. Dap mama dan ho. Hosem view. Jo pha kalim kimu he nan ti le. Hoisel nai, kangset nai. Bu ham. La hi bu kihon dan hi. Sa sim na di. Tui min sa na. Abana program ama jong hi di dan hi. Jao hi ta. Jao hi. Kichai ko ta na ni no, be, phai, phai. Hoi, hoi. Nani nu chai pi no ha. Ko pa kap tau te. Tuni hi, ama hi kilha ro dei te. Na kipa nam? Ha? Ka thei he. Hoi sei sei ta. Ka kipa dei ta. Na kipa dan thu sei le, la, hoi sei sei ta. Ani jong hi, Boikim ngailutna jal a, Lamka langa panna hung. Next a din no. Next pa la mai na sa che di ya. Che Boikim jipa. Ke yo, Boikim jipa. Hoinu le la la ma hung ane. Bepa hi mi fel tah hi, mi fel tah hi bepa hi. Khangdong chapang chai nalai. Mo hi khang khat nei vin, ani lai a lam blen a asei ha thei dan chu. Ta hi phat chi dungjui a, nu lhingset nei ta ve. Kum ijat khap jou a, chi mo re, jale mula hi hung kimuto a hi. Kum 14 jou a. Boikim golvah ni. Bolthei dang la kinei lou. Bolthei sun subi do la la di me. Adang le kibol thei lou. Acha. Subi he kan bol e. Pa he. Ai. Tu chala phal pen pa he ma he. Phal mo. Apu te lungset na chang ho hi dam thei di. Me choi, me choi. Ma hi Silin langa pat na, nasatah hung hi. Ma hi Lamka langa pat na. Gunchu tah ngai. Boikim ngailutna jal a. Chi Boikim nu hi. Boikim nu. Bo ma. Na nunga ho meeting nei pet dan nu. Chang nam ka na thil na mal cha na to. Abana de koi nei va. Tunia hi Boikim. Boikim kiti cham a hi hin. Abana de ama hi. Aban kit na ding. Aban kit na ding. Ta hi abana de program a got lai ta hi. Nang le ta. Hi, bol. Hi, bol ta. Hi. Abana din nu mama hi. Ama kin ni le cha chu le. Tua hi JJM and family ten kin um masanga Boikim thilpeh kan nei diu vei te. Kin um masanga kin ka kichai doh tauve. Ta hi ka nop le ka nung che thei uve ta. Mihem kahiuvin, phat kanei teng uleh Pakai, bolkhel, seikhel a um thei inte, eiho koma jong Pakai lungsetna nei ngaidam in tauvin. Amavang, nangma lungheina le nathu toh kitoh a, kabol ho, kaseidoh ho, o ngai, loupina nangma, nang, keiho jouse a nangma Na kigol hoi ne ve. Nga he, kei phone a phat ta. As, special ta. Choma ne he. Tha kai, tha ama.